saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya watinda nesa, mũsyaĩĩsya kalĩvu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kana wa matukũ 23 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2025, nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, nĩtũkũmanyĩthya maũndũ maingĩ, aa nĩ amwe mamo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe Paul Nzengũ easya ngwatanĩo ĩla ĩkũseũvw'a nĩ Kalonzo nĩyekenũkya Mũsumbĩ Ruto 2027. Mũsumbĩ Ruto easya ngalĩko ya ũlei nĩthokewe nĩ Satani, ekũlya Kalonzo ena mũtwe mũseo we. Profesa Kithure Kindiki easya Mũsumbĩ Ruto nĩwe waaĩlya ũkwati ĩvinda ĩkuvĩ vyũ kuma nthĩ yoombwa. Na mwĩĩ wa mũndũũme wa myaka 49 kwĩthĩwa mũtĩnĩ kũya kya Katulu Matũngũlũ kaũntinĩ ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, mũyumbe wa Mwingĩ ya ĩũlũ, Engineer Paul Nzengũ nĩwaweta ngwatanĩo nzaũ ya kĩũteti ĩla yũkĩte na ĩkwĩthĩwa yĩũngamĩwe nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, yĩthĩwa timu ĩmwe ndũmu yĩna ateti akomau evo, Doctor Fred Matiang'i, na syama mbingĩ ndũmu ila syĩkwĩthĩwa ilũmĩtye kula malembetanĩ kauta nĩ kana kũĩkĩĩthya Mũsumbĩ Doctor William Ruto ndakona kura o na ĩmwe masembanĩ ma ũsumbĩ wa nthĩ ũtetinĩ ũkĩte wa 2027. Nzengũ eweta o na w'o mwanya wa Raila wĩ ngwatanĩonĩ ĩno ateo no nginya ĩũmbane ũkwata mbau Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvanĩnĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ. Benjamin. Engineer Paul Mũsyĩmi Nzengũ ena mũĩkĩĩo na aisye ũteti ũla ũnaĩ minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ silikalĩnĩ mbĩtu ya Jubilee, Doctor Fred Okengo Matiang'i, syelekele nyũmbanĩ ya ngwatanĩo ĩmwe nene ĩla yũkĩte na ĩla ĩkũete vamwe syama mbingĩ kĩvo kya Wiper. Ũla alũmĩlĩlya mũtongoi mũlũmu wa kũũngamĩa ngwatanĩo ĩĩ yose ũsumbĩ no mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka. Twĩna kyama kya Jubilee kĩla kya Kioni, twĩna kyama kya DAP kĩĩ kya Wamalwa, twĩna mpaka KANU. Na syama ingĩ mbingĩ nĩkũka, nũndũ ona nĩtwĩsĩ kana tũkakwatĩanĩa na andũ aing'ana, ana ta mbea no tũkũ expect tũkwatĩanĩe namo, andũ ta Matiang'i. Mũkenya w'onthe politician ũla ũkwĩw'a pinch ĩla ĩvo katika Kenya, nĩnĩsĩ metho monthe mafocus vala va His Excellency Mheshimiwa Kalonzo. Kwoou twĩ na wĩkwatyo kana by mwisho wa mwaka syama mbingĩ ũkethĩa syũkie on board na we are almost 100% kana Mheshimiwa Kalonzo nĩwe ũkũthi ũtw'ĩka flag bearer wa syama, kũlingana na experience yake, kũlingana na myaka ĩla wanyuvwa, myaka 40 kuma ĩla wanyuviwe ya mbee ta mũmbunge, ena experience ya kutosha na nowe alternative ĩla ĩtiele. Nzengũ nĩwaweta kĩĩo kya mwene nthĩ vamwe na ũtongoi mũthũku wa ũsumbĩ wa oyu nĩ ituĩ nene ila syama ii syonthe syĩendene nthĩ meitũmĩa kũmũvetanga President Ruto kuma kĩvĩlanĩ kwĩsĩla ngwatanĩo ĩĩ ndũmu ĩla ĩkũseũvw'a. Nzĩa ya ũsinda no lasima syama tofauti tofauti ikaungana nĩ kana ikaseũvya coalition, tondũ vai kĩama kĩmwe kĩtonya kũsucceed kwosa kĩvĩla kĩ kyoka. Twĩvangĩte kũkwatĩanĩa na syama ila ingĩ ila sikwenda kũvetanga Ruto nũndũ wa corruption ĩla ĩ nthĩ ĩno, kũũmĩsya kũla wananchi momĩtw'e. Vai kĩndũ kĩendee, syĩndũ syonthe nĩ sya collapse, na mbesa syatiiwe mokonĩ ma andũ anini, andũ ala me vakuvĩ na Ruto. Mũyumbe ũũ wa Mwingĩ ya ĩũlũ eweta mwanya wa Raila ngwatanĩonĩ ĩĩ mbya wĩ o vo, ateo kwa ũĩkĩĩthyo akakwata mbau Kalonzo wa Musyoka savalĩnĩ yake ya kelĩ ya kũkitĩa ũsumbĩ. Nũndũ mũndũ ta Raila nĩtũnamanyie kana we akĩtaa ũtũthoosya, na yu no nĩtwamũsapoti, tũnamũsapoti mara atatũ, na yu nũsu endie kwĩtya kĩvĩla kya yu, ona avalũka, ona asyoka, ithyĩ tũikwenda kũkwatĩanĩa na mũndũ ta ũsu, unless tũkwatĩanĩa nake a support party leader witũ ta we candidate wa president 2027. Nĩwakany'a President William Ruto ole vyũ nĩ ĩsilya ya kũng'ea kura ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte, nĩkwĩthĩwa akoonyw'a kĩtoo ũtheinĩ vala ũkasindwa na mamilioni ma kura. System ĩla ĩvo yu kũtw'ĩka syĩkwĩana na ũtw'ĩka nũsindie, sikeana ata na ũkasinda ata ũte na kula? Na wasisya ũla ũndũ Akenya mathatĩte, ona ndwĩsĩ ve competition yĩ vakuvĩ mũno, nũtonya ũthaũka na kula, lakini ũkethĩa ũtiĩtwe na kula milioni 5, ũkakwata milioni 1, wĩsa kũthaũka na kula difference ya 5 million. Ũvatonyeka. Is no story. Story sya jaba. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatũngĩthya ndeto sya Stephen Kalonzo Musyoka ĩũlũ wa bonus ila siũnewa aĩmi ma iwa kũya Mumias na kũmũsomea ayasya asisya nesa nde nakyo kana ikũlya kana ena kyongo kĩseo, na ayasya kana nũthokewe nĩ Satani amũsisya nesa. Mũsumbĩ Ruto ayasya kana ngalĩko ya ũlei ĩendee kũkũna kelele nũndũ wa kũkĩa kũkomana nake ĩlevenĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Ayasya we aendee kũthũkũma maeke kũkũnwa nĩ ngoo ĩla makomana ĩlevenĩ makeka kũsemba. Salasya. He boldly asked President Ruto, "Wait a minute, Mr. President, wait, this 150 million, by the way, too little. Imagine 150 million shillings. Where are you getting this money from? It's not in our budget." It is not that Peter Salasya doesn't want his constituents to benefit. But first of all, he acknowledges it's like a handout, it's like a bribe, yeah? And if it is a bonus, it needs to come through the processes. These are the days of accountability. Ĩtina wa ndongoi ya ũlei Kalonzo Musyoka kũkĩlya makũlyo ĩũlũ wa umo wa ilovia sya bonus na ila inenganiwe kwĩ aĩmi ma iwa kũya Mumias kauntinĩ ya Kakamega, na vala Kalonzo ũminie na kũweta ta mbesa sya silikalĩ inatũmĩkie. Mulembe handi. Yuyu President William Ruto nĩwamũsũngĩa Kalonzo na kũmũtavya kana mbesa ithi syumĩte kambuninĩ ũyũ ĩtina wa ũũngamĩi waw'o kwaĩla, ainengane ngelekany'o kwĩsĩla nzĩa ya makũlyo ma vala mbesa sya kũmaĩva aĩmi ma kaawa na maianĩ syumaa, na vala wamũsũngĩa kana vala isu syumaa, novo sya kũmaĩva aĩmi ma iwa syumie, na nĩ akĩo kũkwata. Ati kuna viongozi wanauliza ati mbona serikali imesaidia kampuni ya Mumias mpaka imelipa bonus wakulima wa miwa. Hawa watu wametembelewa na shetani, na tuwaambie washindwe kabisa. Ati wanauliza ati rais ametoa wapi pesa ya kulipa bonus wakulima wa miwa. Ule mtu ya sijui katikati, sijui watermelon, ati anauliza maswali hiyo. Kichwa yake ni mzuri kweli mkipima? Ati anapinga, ati, "Oh, huyu mtu ametoa wapi pesa ya kulipa?" Mimi nataka nimwambie huyo mtu ya watermelon, nimwambie mambo ikisimamiwa vizuri, mkulima analipwa, halipwi na serikali. Wafanyikazi wanalipwa, hawalipwi na serikali. Bonus imelipwa, haijalipwa na serikali, inalipwa na kampuni because we have put proper management. Hawa watu wanataka wananchi tu waendelee kuwa maskini, ndio ati wapange nyinyi ati mwafanye maandamano. Sasa hiyo, wacha tuwasamee. Ndongoi ingĩ evo mũnene wa maminista na maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi nĩwamwenda Kalonzo kũvetanga kyaa kyake aĩminĩ aya, na vandũ va ũu ayĩtĩkĩla ĩtambya yĩĩ ya kũmaĩva aĩmi ma iwa. Tunataka tuulize Kalonzo, what is your beef with the sugarcane farmer? Tunauliza Kalonzo, pilipili usiyoila ya kuwashia nini? Tunaelewana hapo? Kwa sababu wakulima wamepata nafasi, wajimudu wameumia kwa muda mrefu, badala ya yeye kusherekea, yeye analalamika. Na hawa wakulima wametoka kule South Nyanza, mpaka hapa Busia, mpaka Muhoroni, mpaka Mumias, mpaka Nzoia. Wengine wako Transmara, wengine wako mpaka Trans Nzoia. Jameni, shida yako ni nini? Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwatũla mũtĩ ũneeni wa Kalonzo, aimũweta ta mũndũ ũtekwendea andũ ma kĩsio kĩĩ ũseo, na nĩwaĩle kwĩvathana na ndeto ithi ketha ndekwenda kwĩmanthĩa kaũ. Tumesikia wenzetu wale vijana na wazee wa siasa wenye hawajui mwelekeo uko wapi, wakianza kusema ati ni makosa mtu wa Ingo kulipwa bonus, ati ni makosa mtu wa miwa kulipwa bonus. Mumesikia kila wakati watu wa majani chai wanalipwa bonus. Watu wa kahawa wanalipwa bonus. Watu wa maziwa wanalipwa bonus. Sasa wewe, ndugu yetu Kalonzo, why are you engaged in the negativity of negatively profiling people of this region? Why are you engaged in divisive politics? Alafu unasema watu ya miwa wakipata bonus wanahongwa. Kwani nyinyi mkilipwa jasho yenu ni hongo? Ashindwe asishindwe? Mheshimiwa ndugu yangu Kalonzo, rafiki yangu, if you continue telling lies about others, we'll be constrained to tell the truth about you. And that truth will be very painful to you. Tukisema hiyo ukweli, hata utakosa mahali ya kwenda. Na mimi nahitaji vijana wa hapa Busia wa kwenda kujenga hizo manyumba. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Ũtongoi wa kyama kya Wiper nĩwathana kwĩkĩa maovisi 30 nthĩnĩ wa wadi syonthe sya kaunti ya Makueni nzikaĩonĩ sya kwamanthya kyama kĩĩ kwondũ wa kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka savalĩnĩ yake ya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Matongoiw'e nĩ mwene kĩvĩla wa Wiper Makueni Francis Mutuku na ma MCA ma kyama kĩĩ vamwe na Spika Douglas Mbilu nĩmathana kumya ndongoi ya kũkitĩa ũ MCA kĩla wadi maithokya amũika ma Gen Z kyamanĩ kĩĩ, na ĩngĩ kũweta kana menda kũnenga Kalonzo ũthei wa kũthi kaunti ila ingĩ ena mũĩkĩĩo kana Makueni nzeve nĩ ngwate. Caleb. Measya nĩ mũvango ũmwe wa kũnenga ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, mwanya wa kũmantha kula kaunti ingĩ kũu ngomenĩ yake makwatĩte nzeve ĩkalũma. Nĩtaasya ta kyama, nĩtĩkũhakikisha kana ithyĩ nĩteekĩa ngea ya kwĩtĩĩsya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kĩvĩla kya ũsumbĩ, na tĩikwenda o na ĩkinya Makueni. Tĩtha tayari na ĩtambĩĩa kuma ũmũnthĩ, na ĩtekĩa ngea ĩla yĩtawa Kakwĩlũ. Makĩweta kana mena mũĩkĩĩo mwaka wa 2027 nĩ mwaka wa Kalonzo. Nthĩnĩ wa maũtwi ala meekaa ĩtina wa ũmbano ũla matwaĩsya mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Wote, mbee nĩ kwamba kũĩkĩĩthya kana wodi syonthe syĩ 30 nĩsyeethĩwa na ovisi wa kyama kĩĩ, na kando na kĩĩ, makaũngamya ndongoi sya kĩla kĩvĩla kwambĩĩsya ũngavana kũvikĩĩa ũ MCA. Kana nĩtũũvingũa maovisi ma kyama katĩ ka wodi sitũ syonthe syĩ 30 ila syĩ Makueni. Nĩtaasya vai wodi o na ĩmwe tĩteĩthĩwa na candidate. Vai wodi o na ĩmwe tĩteethĩa na candidate. I want to repeat. Na wodi ila tĩte na candidate, nĩtĩkwambĩĩa mĩtalatala ya make sure kana ĩteetha na candidate in the 30 wards. Vai constituency tĩteĩthĩwa na candidate. Na constituency ila Makueni tĩte na candidate, nĩtambĩĩa ngea ya kwĩkĩa candidate. Vatingwa counties syonthe sya Ũkamba na sya Makueni, nĩasyĩte na women rep na twĩ na governor. Isu tũi na thĩna nasyo, aĩ tũũsonga namo na twĩtetheanĩsya vala vatonyekana. Kwoou nĩendaa ũweta categorically, kũla kũnyuvĩtwe andũ mate ma Wiper, ngea ĩla yeekĩwa ũmũnthĩ nĩtambĩĩa na vai kũsyoka ĩtina. Ĩkũlyo ya kana mũvango ũũ nũwondwe ĩtatĩsya ũthũkũmi wa silikalĩ wa katĩ Makueni, aa manengane maũsũngĩo kĩvathũkany'o. Mbee amwe mayasya etha nĩ kũthũkũmawa mayonaa, na angĩ kũweta kana nĩ haki ya mwene nthĩ wa Makueni kũthũkũmwa nĩ silikalĩ wa katĩ vate kũvathũlwa. Nĩkwĩthaa maendeeo ma Kenya Kwanza tĩtĩthaa tĩsĩ, na kĩla ithyĩ tĩthaa tĩsĩ, maendeeo ala maingĩ vyũ tũkwataa, tũkwataa kwĩsĩla kwa gavana wa Makueni. Kwĩntha ve kĩndũ kya Kenya Kwanza kĩ Nzaũ kĩlĩkalamba twambĩĩlwa vau, ndĩsĩ. Nenda ĩvo kĩĩ maelesye. Nenda novo maĩ, maimũtavya nĩ kyaũ, ndikatĩmanye vala kĩĩ ũmũnthĩ. Ti kũkũlyo, ti ĩkũlyo. Thwake nĩ lasima ĩthele, nũndũ nĩ haki ya Makueni. Nyũmba ila ikwakwa vaya lasima ithele, na lelũ ila syaĩlĩte kwĩkĩwa lasima ithele. Kwoou ti tũikũkũlya atĩ twĩsũvane nĩ kenda twĩse kũka kũsindĩwa kũũ kwitũ. Aiee, twĩkũna siasa ila syaĩlĩte, nũndũ vala ũ Ruto ũkavikya 2027, nĩvo tũkoseleela na Kalonzo tũminũkĩlye mawĩa asu. Nĩmathuthya mũika wa Gen Z kũlika kyamanĩ kĩĩ na kũmatha kũmakwata mbau nzikaĩonĩ sya ũmantha ivĩla syĩ kĩvathũkany'o. Na nĩw'o meete. Yes. Na Kalonzo akavĩtĩa vaa. Yes. Yu ala mateĩsĩ kana Makueni kwĩ Wiper, kana mũndũ wĩ ena ĩkũlyo, ekwatĩle nĩ kyambĩĩa. Sema Wiper! Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Wiper! Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki asya kana silikalĩ nĩyumĩtye kũthĩnĩkĩa mathĩna ala maendee vaa Kenya, ĩkũlya Akenya kũendeea ũkwata mbau silikalĩ ya ngwatanĩo ya broad-based government. Kindiki easya kana ve na vata wa ngwatanĩo nũndũ no kwĩsĩla ngwatanĩo vala maendeeo matonya ũkwatĩkana vaa Kenya. Easya Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwe mũsumbĩ ũla ũkuĩte ĩvinda ĩnini vyũ kwaĩlya ũkwati, yasianĩw'a na mũtũtia Mwai Kibaki na mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Lina Mũsangi ũselela. Ũneena na ene nzĩ kauntinĩ ya Taita Taveta, mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwĩkĩĩthisye ene nzĩ kana serikali ya broad based ta ĩendee na ũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nzĩ kwa kĩĩ ũthuthya ene nzĩ maendee na ũkwata mbau serikali ĩĩ. And there is a government now. And this government must serve all the people of Kenya equally. Doesn't matter how one part of the country voted. It doesn't matter how a particular citizen voted. They do not have another government. And the government is not partisan. Government is for the republic. And when it is time for campaigns again, we are free to convince each other, to see whether we can work as a team or whatever during the campaigns. But right now, in between, we must all pull together. That's why this meeting is like this. O ta ũu ũkathĩĩa mũsumbĩ kwa kũkwatana na Raila Odinga ũthingĩlĩĩla kĩthito kyoo ta kũmathũkũma ene nzĩ monthe ma Kenya. As you are aware, I'm the principal assistant of the president. We cannot expect the president to be alone in running government. That's why there's a deputy president, there are ministers, there are PSs, there are other people. So part of my work is to assist the president to make sure that we stay on course on the development agenda of the country. Si tuko broad base sasa? Si rais na ule mzee ndugu yetu sasa they are together? Si huyo ndugu yetu anaenda kuongoza African Union, the whole continent? Ile kura itapigwa Addis Ababa, kura ya kwanza itakuwa ya nani? Si ni ya William Ruto? President Ruto akishapiga kura, a mobilize the other heads of state and government, his peers, to vote for our candidates. Naona maana ya umoja. Yeah, tungeweka kisirani, even if Prime Minister Raila Odinga wanted to be AU chairman after the election results, tungeweka kisirani, singekuwa lose-lose. Kazi ilizembea miaka miwili. Tukipima shares, lakini sio mimi nilikuwa napima shares. Mimi mnajua sipimi shares. Tulipima shares. Wengine tukasema ati kazi yetu ni kuweka mitego. Sijui baba asiende wapi. Sasa wewe weka mitego yako, baba anaenda AU, wewe unaenda kijiji. Mitego sasa imenasa nani? Kindiki nũwetie Mũsumbĩ William Ruto ta wĩkĩte vitii kũseũvya uchumi wa nthĩ ĩĩ kwa ĩvinda ĩkuvĩ, ũlinganisha na asumbĩ ala mathyũmũĩe wĩa. President Kibaki used 5 years to deal with the macroeconomic stability after the presidency of Daniel Arap Moi. President Uhuru used 5 years to deal with macroeconomic issues which had arisen. President Ruto has used 2 years to deal with the macroeconomic stability. The work that remains in the next two and a half, 3 years now, is now microeconomic growth, incomes at household level, revitalizing sectors that most majority of wananchi derive their livelihood from so that they can have money in the pocket. What are those sectors? Agriculture, livestock development, issues to do with livestock. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina, tũthi kwa Boniface Mwĩwa, mũndũũme ũkũũ wa myaka 49 nĩweethĩwa ũninĩte mũtĩnĩ vakuvĩ na mũsyĩnĩ kwake ũtũinĩ wa Kyakatulu kũya Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ. Aĩkĩĩthya maũvoo aa, kivũ wa kĩvalo kya Tala Francis Mũlinge nĩwenda ene nthĩ kwĩvathana na maũndũ ala matonya kũete ineene mĩsyĩnĩ vala waumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kwĩthĩwa maikũlya maũtao atongoinĩ ala maĩlĩte ĩla mekũmbĩlwa nĩ maũito mũno atongoi ma kanisa. Mwĩĩ wa mũndũũme ũsu nĩwosiwe nĩ maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya Tala na watwawa nyũmbanĩ ĩmwe ya kĩmbene kĩsionĩ kya Ngũlũnĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ. Ũkunĩkĩli mbeange ũyambĩĩa. Aineena kĩsionĩ kĩla kĩkitĩkie ĩyoo kĩĩ, kivũ mũnene wa kĩvalo kya Tala Francis Mulinge nĩwaelesya kana nĩvatonyeka ĩkethĩwa ĩkitĩkie masaa ma kĩoko tene, ĩtina wa livoti ĩla ũkwatie kuma kwa amwe ma maovisaa ma isionĩ sya ndũanĩ na mũnini wa kivũ wa kĩsio kĩĩ. Kwĩthĩwa mũtũtia masaanĩ ma wĩoo ataĩ na ũndũ o na ũmwe na atanĩisye na endwa make o nesa. Nĩasya kwakyanĩ kũũ twakwata ripoti ya mũndũ eyitĩte, ũkũtw'ĩka naĩ ta eyitĩte Sengani vaa Kyakatũlũ. Na nĩtwooka vo, na ĩla twooka vo nĩtweethĩa ĩ ndeto isu nĩ sya w'o. Tweethĩa mũndũũme esũĩtye mũsandũkũnĩ o vakuvĩ na lelũ, o vaa nthĩnangĩ. Mũndũũme ũyũ awetwa ta aĩ na ũkũũ wa myaka 49, na ethĩĩtwe mũtumĩa wa mũuo, ateo ndeĩkosanĩte na mũndũ. Kĩko kĩla kyamatie aingĩ ma ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ mena makũlyo maito, na maovisaa ma isalũ namo maũsileela ũkunĩkĩli na kũtwaĩĩsya kĩla kĩtonya kĩthĩwa kĩkĩtĩkĩie thayũ wake. Na ĩngĩ kũmanya kana ve na thĩna o na ũmwe ũla ũtonya ũtuma osa ĩtambya ya kwĩyumya thayũ. Na ĩla twakũlĩĩlya, twoona o mũndũũme mũkomau amũsisya na myaka 49. Ũu no mũndũ mũkomau. Ĩna nĩnakũnĩa Deputy OCS Tala na asikalĩ ma Scenes of Crime ma kuma Kangundo, namo nĩmooka. Ĩna nĩmatethya wĩa ũla matethasya. Na mwĩĩ nĩwooswa na watwawa Port Jude Ngũlũnĩ mortuary. Kivũ Mulinge nĩwaendeea kũelesya kana syĩko ta ithi syĩendee na kwongeleka isionĩ kĩvathũkany'o kumana na maũmũ ma mĩkalĩle katĩkatĩ wa mathĩna angĩ. Ateo ĩno ti nzĩa mbaĩlu ya kũkwata mosũngĩo ma mathĩna ala mekũmbĩlaa ene nthĩ. Nĩasya kĩla nĩndonya ũneena nĩ kana vai vata wa kwĩyumya thayũ. Thayũ nĩ kĩndũ precious, na mũndũ akwatwa nĩ mathĩna, o na etha mailyĩ ata, nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ kwĩ na maũmũ. Kwĩ o nzĩa ila mũndũ waĩle o kũtũmĩa vandũ va osa, vandũ va kwĩyumya thayũ. Nũndũ kesi sya suicide nĩsyĩsĩte etha syĩ mbingĩ, na vandũ va mũndũ kwĩyumya thayũ, amanthe ũndũ ũtonya ũtetheew'a o na ndeto, nĩ kenda wĩthĩe yĩsilya yu nĩyauma akilinĩ kwake. Vai makũlyo ene nthĩ ala methĩwa na mathĩna kĩvathũkany'o ĩũlũ wa mĩkalĩle yoo kana mathayũ moo mamanthae maũsũngĩo angĩ na kũtũmĩa maovisi kana kũneenany'a na ene nthĩ ala angĩ kũkwata maũtao. Nĩasya no ũseo, nũndũ vai mũndũ ũte anyanyae. Nasya kwĩ o makanisa, o na kwĩ o maovisi o aa maitũ ma machief, na kwĩ maovisi o maingĩ, o mũndũ ũtonya ũthi akaelesya o thĩna wake, na ainewa o counseling, na aitavw'a ũndũ kwĩkawa, nũndũ thayũ ti kĩndũ kya ũvũĩwa ngũĩ. Kwoou ndiendaa umya o ũtao kwa anake maitũ, o eĩtu maitũ, o na mũndũ yeyote. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boniface, na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Boni ĩtũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkũka ĩngĩ. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangaasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Nĩtwasyokethya mũvĩa wa kĩsomo na ũla wa ũiiti nĩkwatanie kũĩkĩĩthya kana nĩ maandĩkĩthya asyai na amanyĩw'a masukulunĩ na mũvango wa Taifa Care ũla wĩ ungu wa kĩnandũ kya ũiiti kya Social Health Authority, SHA. Nĩ kumana na kĩĩ, maũndũ ma kĩsomo nĩmambie kũũngama kwa kavinda masukulunĩ ma silikalĩ kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ĩseso yĩĩ yĩũtwaĩw'a nĩ maovisa ma ũiiti ndũanĩ vala asyai mevikĩte na syana syoo kũandĩkĩthya mũvangonĩ ũũ. Angelina. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala makwatĩanĩa na mũvĩa wa ũiiti kũmaandĩkĩthya amanyĩw'a ungu wa kĩnandũ imbya kya ũiiti kya SHA, minista wa kĩsomo Julius Ogamba Migos nĩwaweta kana nĩmekũkwatĩanĩa na mũvĩa ũũ kũĩkĩĩthya kana walany'o ũũ nĩwatwaĩw'a masukulunĩ onthe. So we are partnering with the Ministry of Health to collaborate with them, and we started with the Coast, Mombasa County today, where we decided to ensure that all our parents come to school like a visiting day, and we use this time to ensure that they are registered, because all our CHPs are here to register them, and that's why you are seeing us here together with the Waziri Moses Kuria. Nĩwawete kana nĩmakũkwatĩana na mũvĩa ũla ũseseei wa nthĩnĩ kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala mate na mavalũa ma birth certificate nĩmamakwata nĩ kana mavikĩe kũandĩkĩthw'a nthĩnĩ wa walany'o ũũ. So we are starting that exercise, and we are also taking data of the children who do not have birth certificates, and we are going to share this data with the Ministry of Interior, and next week they'll come round to ensure that those birth certificates are issued to the students or to the children who do not have. So this exercise is important because a healthy nation is a working nation, is a healthy nation. We need a nation that both in terms of education and health, we are doing well. Migos nĩwaweta kana nĩmakwatĩĩa ũndũ vaĩlĩte mũvango wa silikalĩ wa ũiiti kũĩkĩĩthya kana vaiĩ mwene nthĩ o na ũmwe ũnavikie kũtiwa na ĩtina. So we are using a whole of government approach to ensure that in health, in education, in infrastructure, etc., we are providing the services that are required so that our learners, our country, our parents, you know, get the kind of health and insurance that they require, the universal health, and also the education that we are providing. So we are doing everything possible to ensure that our people get the services that they require. Nĩwaweta kana silikalĩ nĩendee na kũnyaĩĩkya ilovia masukulunĩ na ila waumbũla kana nĩsileilwe kavindanĩ kaa, aimakũlya alimũ anene maikavikĩe kũmalũngya amanyĩw'a. Yes, the capitation this term had a bit of a challenge. We were supposed to receive 48 billion. We were able to receive 19 billion yesterday, which has been disbursed, and another 15 billion or so will be released tomorrow. So we are in the process of completing that 48 billion in the next 1 or 2 weeks to ensure that all our schools have got their resources. So we are asking the head teachers not to send children home because the funds are on the way to their accounts. Those ones, I think, who have accounts in KCB, they've already received the capitation of JSS and primary school. Ũũ woka kavindanĩ kala evikĩte kĩlĩonĩ mbunge kya Changamwe, vala wavingũa ilasi 11 sya sukulu sya junior, vala waweta kana amanyĩw'a nĩmavikĩie kũkĩlanĩlya nesa kuma kĩlasi kya grade 6 kũthi kĩla kya 7 nthĩnĩ wa masukulu ala watambũka ũmũnthĩ, vala amakũlya makivu kũthũima amanyĩw'a ala matanesa kũsyoka masukulunĩ kũĩkĩĩthya kana mainaatiwa ĩtina. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũsyoka kwa Boniface, ovisa mũnene wa kũlũnga na kũkunĩkĩla masavu ma silikalĩ, kana Controller of Budget Mwandu, Doctor Margaret Nyakango nĩwakũlw'a aeke kũlikĩlĩĩla kĩnandũ kya silikalĩ sya mũtiũko ĩtina wake kwĩthĩwa oyu ve na kĩũyũ kingĩ ĩũlũ wa ũnyaĩĩkya wa ilovia sya basarĩ na kũthingĩlĩĩla nĩ ũtee na katiba ka nthĩ ya Kenya. Wĩtano ũũ waumw'e nĩ MCA wa wadi ya Tala, Jackson Nthaka, ũla waweta kana basarĩ isu nĩsyĩthĩĩtwe syĩtetheesya vanene amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati na kũvyaĩa kĩnandũ kĩu ĩtheka wĩthĩwa ũkũno mũnene ngalĩko ya kĩsomo. Boni. Jackson akaelesya kana vai kĩnandũ kĩnesa ongeleka kana ilovia inongelwa ĩũlũ ila silikalĩ sya mĩtiũko inengawe. Ĩweta ta ngelekany'o silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ no kĩmanza kĩnini matilĩte ĩũlũ wa ĩsavu yĩla manengawa, no kana kwaĩlya maũndũ ma mbasarĩ kana wany'a wa ilovia sya maelo masukulunĩ. Ateo nũndũ ena makũlyo maito na mena ũthatu mwingĩ kwĩ ene nthĩ na atongoi kwona mwĩki wa masavu kana mũlũngi wa masavu endee na ũlikĩla kĩndũ kĩĩ. I'm talking with the controller of budget. Nĩmũtavye ũndũ ũmwe. Mbesa ila tũũnengane bursary, vai extra funding tĩnaĩtye from the national government. No mbesa ila nini governor ũnengetwe, nosyo tũvinyĩanĩsye nasyo nĩ kenda tũnenge syana sitũ tũi maintain school. Nũndũ mbesa ila inenganwe nĩ national government nĩ nini, ianĩa kĩla mũndũ. Kwoou mbesa ila sya county, tũkĩlĩte ũtila kĩmanza kĩnini, 120 million, nĩ kenda tũ sustain syana ila sitekwata nthĩnĩ ya national government kuma kwa CDF, ila ingĩ ikwate kuma kũla kwĩ county. Last week nĩnathĩte asyai nĩngwĩthiũũka nthĩnĩ ya all secondary school sitũ, nĩneene na alimũ maitũ ala anene, nĩ kenda mambe kũmĩĩsya syana sitũ masukulunĩ, o tĩendee na ũprocess bursaries. Na nĩngĩ nĩkwatya nĩtũngĩa alimũ mũvea, nũndũ kyu nĩmekĩte, ndikwona syana mbingĩ sitũaa, na syana sitũ syĩ masukulunĩ. Ndakaendeea kũelesya kana ilovi ila syumaa nthĩnĩ wa silikalĩ nene syĩthĩawa syĩ nini na ivikĩaa ũtalo mũnini wa amanyĩw'a. Ateo wendi wa silikalĩ sya mĩtiũko nĩ kũĩkĩĩthya kana ũtalo mũnene wa amanyĩw'a nĩwavikĩwa nĩ ilovia sya mavasarĩ kana sya ũmatetheesya nthĩnĩ wa masomo. Ethĩwa silikalĩ sya mĩtiũko kana mangavana nĩmaendeea na ũseo wa kũnengane ilovia ithi, ũtonya ĩthĩwa wĩ thĩna mũnene ngalĩkonĩ ya kĩsomo na kwĩ amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini. Kwoou nyie ngũlya controller of budget, kindly, ĩtha ĩna ngoo ya mũndũ. Eka ĩkua ta ũte mũsyai. Nũndũ syana ii ũvata bursaries, no ila syana syumĩte family ila poor, ila tũvoya Ngai isome ũnĩ, itw'ĩke controller of budget. Ayongela ĩngĩ kana ũũ ti ũndũ ũmwe wa ũtũla mĩao ya silikalĩ ya Kenya, na ene nthĩ na atongoi mena ũthasyo wa ũvĩndũa katiba, ateo ti kwĩkalĩlwa na atongoi ala me ũtongoinĩ na kũendeea na ũmavinyĩĩa. So governors maendee na kũengage. Hii constitution ni yetu, tunaweza badilisha wakati wowote. Tũkasya ũmũnthĩ, syana isu inengwe bursary kana president akasya inengwe bursary. Who are you? O ta ũu nĩwamathuthya amũika ala manekie mĩtiani na matanekonia na imanyĩsyo nene malike imanyĩsyonĩ sya kĩ-ũvundi. Aendekethya kĩmanyĩsyo kya katine kũendeea na ũkĩlw'a nĩ silikalĩ nene kwĩthĩwa kĩna ũtalo mũnene wa amanyĩw'a, na ĩngĩ kĩkwatĩtwe nĩ ene nthĩ ingĩ isionĩ sya matũngũlũ kwaĩlya ũnĩ wa amanyĩw'a kana amũika. O nditembea last week, nĩndembeie nathi nginya Katine Technical, na nditũngĩa mwalimũ ũla ĩvo mũvea mũnene vyũ. Sukulu yitũ ĩtĩthĩie yĩna almost syana kwenda ũvika 7,000, 8,000. Na ndyasya nĩ lucky enough, nũndũ katĩkatĩ ya syana ila siũthi nza, mawĩanĩ ma nza, ve syana mũonza ila inekaa agriculture vau. Nĩnoonie visa syoo na passport, me ready kũthi UK makathũkũme, na ti mĩsaala mĩnini, nĩ mĩsaala mĩseo. Nyie nĩkũlasya ũtongoi wa Minister of Education, na ndikũlya Mheshimiwa witũ wa Matũngũlũ a push hard, a push waziri wa education, Bwana Migos, amũkũlye kwa ndaĩa syonthe kana nũtwĩkĩthya Katine a National Polytechnic, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwakwata funding ĩla twaĩle ũkwata, nĩ kenda sukulu ĩsu ũthanthae, na ndwĩsa kwĩthĩa nĩtwambĩĩa kũũ prepare is the future university of this area. Kwoou nyie nĩkũlya Mheshimiwa Mule, Ministry of Education, inyw'onthe mwĩ ngwatanĩo, mwĩke kyu kwa mĩtũkĩ, Katine yitũ ĩtw'ĩkĩthye National Polytechnic. Na ndikũlya ona mũndũ wĩna wendi mũseo, any company around, no maendee na ũtũtetheesya sukulu yitũ ĩvika more stable. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Talany'a nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũthi kwa Dan, silikalĩ ya Kenya kwĩsĩla mĩvĩanĩ ya ũthũkũmi na kĩsomo nĩyendeka yĩthĩwe na mawalany'o me mwanya ma kũmanthĩa mũika myanya ya mawĩa ala mena maũtũĩka kĩvathũkany'o, na mũno kuma imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi. Ũũ nĩ ũneeni wa mwene kĩvĩla wa ene imanyĩsyo sya kĩũvundi Masakũ, Kĩtaka Kaloki, kĩkũlya amũika maendee na kwĩyumĩlya imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kũkwata maũmanyĩsyo kĩvathũkany'o. Dan. Doctor Collins Kĩtaka, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene imanyĩsyo sya kĩũvundi sya kĩmbene vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩwaelesya kana ve na vata wa amũika kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na kwĩyosea ũtũĩka ũla waĩlĩte, na kũlya o nayo silikalĩ kũendeea na kũmatetheesya ũkwata myanya ya mawĩa mamina masomo imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, nũndũ ũtalo mwingĩ wamo nĩmethĩĩtwe mayĩyumĩla na makaendeea kwangaĩka maimantha myanya ĩsu ya mawĩa vaa nthĩ ya Kenya. Kwoou nĩasya, kyakwa nĩ kũ-advise andũ kana andũ nĩmakwata wĩa, na kũla meũthi ũthũkũma, makathũkũme nesa, maitũwakilisha, nũndũ nza kwĩna mawĩa maingĩ maseo, mena mbesa nzeo. Andũ aingĩ manasasya wĩa wa moko ndwĩ mbesa, lakini yu nĩmeona wĩa ũla meũthi kũĩvwa, meĩvwa mbesa nzeo. Ũngĩ nĩwaendeea na ũthingĩla kana ve na vata wa asyai kumĩlya amanyĩw'a ala manaminie kĩlasi kya Form 4 na matanakwata grade sya ũthi university imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi syonthe, nĩ kenda matonye ũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o ala matonya ũmatetheesya kũtwaĩĩsya mĩkalĩle yoo ĩvindanĩ yũkĩte. Kĩla kĩngĩ ndyasya nayo kwa silikalĩ, no ũseo yendee na promote wĩa wa moko kwa kũ make sure kana syana sitũ sya indi syo syekawa na wĩa wa kũi mavuku, me moka kũi university, taw'o kwĩ kw'oka kũtonya umĩlya mũndũ. Twĩ na nzĩa mbingĩ, nthĩ ila inegroete mũno, sinenevete nũndũ wa kwĩmbwa andũ moo mena skills. Kwoou twenda silikalĩ ĩpromote wĩa wa ũnengane skills, nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ ala meũthũkũma kũũ, ala meũthũkũma nza, nĩmaendeea na kũkwata mawĩa, nũndũ ũu now'o tũtonya grow economy yitũ kwa kũmanthĩa syana sitũ mawĩa, sana sana aa ma kwĩyĩka na maujuzi. Aneena ĩvinda ya walany'o wĩ mwanya wa kwĩkĩthw'a interview kwa amanyĩw'a mbee wa 500, ũla watwaĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya Mũmbũnĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kweekana mawĩa meũtũtethya ithyĩ ta anarika ĩla tũkwata opportunity, kenda tĩtethye, ĩĩ, na tĩivĩndũa o mĩkalĩle na tĩkala o mĩkalĩle mĩseo. Ũkũlyo wakwa kwa silikalĩ ũvoo wa mawĩa ta aa nĩ kana ta ithyĩ anarika nĩtenda mawĩa, angĩ malikĩte syĩndũnĩ nthũku, nĩtenda matũtw'ĩke kenda wĩthĩe andũ ĩmekala o mĩkalĩle ĩla yaĩlĩte, wĩthĩe no mekala o mĩkalĩle mĩseo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũmbũnĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, nĩ mũvea kwa ala matetheesya kwaĩlya vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.